Malawi Today. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero mu programu ya lero ya kulinji mmene mwatibweresera akuluakulu odziwika bwino m'Malawi muno komanso anthu ofunikira kwambiri kukambirana nkhani zosiyanasiyana mmene muli Dr. Napoleon Dzombe komanso Kondwani Kachamba ndi ena ambiri kukambirana zinthu zosiyanasiyana. Tate timve mmene mukuti atibwereseranji. Ya tikulandireni ndithu ku program imeneyi ya kulinji. TSS Kondwani Kachamba ngwira mukudiva ndiye saba aya amene watilukizana nawo somero bwino tiso ndi Innocent Mphongolo mstudio muno. Innocent tikulandireso ndithu ku program yathu ya lero ya kulinji. Kwambiri Elvis. Ndithu nkhani tu ili m'bwalomo ndi imeneyo yonena kuti Malawi apita kumana ndi mavuto osiyanasiyana. Kusowa kwa fetereza, kusowa kwa mafuta galimoto, palinso nkhani apa ya ndalama zakunja komanso in general umphawi ukukulira. Ndiye tingoyamba kumva chiyambi cha mavuto amene akuchokera kwa Kondwani Kachamba ngwira tisanakwere kwa Innocent komanso Averi Nyongo. Tiyambika kumva kwa Averi Nyongo choyamba fa angwira akwesa kuti alumikizane nawo sofoni yawo nakhanga likaduka. Anyongo mwino apo ndi munachita nkhani zokhuza za chuma ndi zina zotero. Tifotokozerani Genesis kapena chiyambi cha mavuto amenewa kuno ku Malawi Jordan. Chabwino zikomo kwambiri. Funso labwino limenelo. Kuti tione mavuto amene tikukumana nawo ku Malawi, mavuto azachuma ambiri. Tikhoza kuona timati foundation ya economy ya Malawi inasokonekera kapena tinene ndi framework ya economy ya Malawi inasokonekera. Chimene panopa zimene zilili chuma chathu cha Malawi chimadalira kwambiri fodya kugulitsa kunja, right? Koma satipatsa zinthu zokwanira kuti tikhoza makwanitsa kugula zinthu zina ngati fetereza ndi zotere. So mwachidule in short tinene kuti ifeyo timapanga kwambiri import more than what we export. Motsindika ndingoti vuto la economy ya Malawi it is predominantly kapena nchizungu importing osati exporting. So chifukwa chonena kuti tikupanga import kwambiri sitikupanga produce and export, izi zikumabweretsa mavuto osewa ngati a forex. Ndipo pakakhala palibe mavuto a forex dziko loti timadalira kugula zinthu zambiri kunja zimapangitsanso zinthu zija kuti zikwere. Zinthu zija zikakhala kuti zakwera anthu sakukwanitsa kugula, anthu ngati sakukwanitsa kugula umphawi ukuchuluka. Ili ndi vuto loyamba la economy ya Malawi. Vuto lachiwiri lofananaso ndi limenelo ndilo kuti ifeyo we are not sitikupanga zinthu kwambiri or producing. Ndi nchizungu mujamati GDP yathu growth rate yake ndiyochepa pamene population yake kapena kukula kwa anthu ku Malawi kuja ndi ambiri. Ndi chimene chikuchitika mwachitsanzo tingopereka chitsanzo choti kuti mwina muli ndi dzungu limodzi ndi mulipo anthu 5 ndikugawana ngati kuti mbali 5 ndikukwanira. Koma banja lija likakula dzungu lija kuti pali 10 mupeze kuti kadzungu kaja mukungonyemerana simukukhuta. Mukakhala anthu 20 pamene paja kungokhala ngati palibe amene watani wadya dzungu. So kutanthauza kuti population is growing fast than kumene economy yathu ikukulira and it is creating umphawi zikomo. Chabwino tiyese kulankhula tsopano nda Kondwani Kachamba ngwira mukutimva palaini pa ndikumvani. Chabwino ya tile ndikafuruka network koma takulandira ku program ya kulinji mawu nkhani tu ndi imeneyo tikunikira mavuto amene dziko lino likumana nawo komanso funso nkomati kodi mayankho angapezeke mdziko muno aliko anthu amene angapezeke ndi mayankho ngati amenewo. Ndiye tikufuna timve kwa inu inu mukamaona tabva kwa Anyilongo kwa inu mukamaona mukuona ngati mavuto amene dziko lino likumana nawo chiyambi chake nchotani tiwafuna mukuti fotokozera inu view yanu.
Ajinongo sakuveka bwino TSS amene wakuti tilumikizane nawo bwino line yawo sili clear bwino ndiye mwina mungochita kai hold pang'ono Ajinongo Innocent tibwere kwa iwe iwe wakhamini yaso nthawi yayitali mavuto ndakupitirira fetereza forex fuel kulibe umphawi kukula chiwerengero chikukula umaona kuti vuto kumalawi kuno ndi chani kwenikweni mwina mavuto amene afotokozera very ngwira I think afotokoza very Nyilongo rather afotokoza mavuto amene inenso ndimaona kuti they are very key. One, production komanso mwina population yathu ndiyokwera zinthu zimene zinkati kwanira kalekale panopa asizikuti kwanira komano apart from that ndimazaonano ngati mwina tilibe chidwi chenicheni so ngati dziko chofuna kuthana ndi mavuto amene wawo chimativuta nchonena kuti pena ndimaona ngati timayika ndale patsogolo pa zonse malo monena kuti mwina we should focus on my issues amene they are real issues timapanga move in a seconds timangozungulira pomwepo tikasintha boma ili kubwera boma ili libweretsa mfundo zina za chituku amini za chuma tikachotsa boma zabwera element ya ndale imasanena kuti ya zimenezo tisapange zimenezo sitipeza nazo mavoti ma subsidies tikupereka ma subsidies kwa anthu ambiri yes ma subsidies akuyang'ana mbali ina ndi chinthu choti chikhoza kuthandiza komanso mukayang'ana mbali ina kuti ndondomeko zake mmene zikugwirira ndi mmene tinkayenera kuzipangira zikugwirizana ndi loto lenileni la ma subsidies muona kuti khangati mbali ambiri aboma ndalama zake limangowapatsa anthu kuti azidya sili kupanga ndalama kuti zikhale productive so pali zinthu tingapo timene ndimaona ngati political will imakanika kupanga address chifukwa cha nkhani yoyang'ana vote chifukwa cha nkhani yoyang'ana kuti kodi mawa anthuwa akadzatifunanso tidzapanga motani so ndigwirizane ndi zimene anena Nyilongo komanso ndonjezere kwizizi kunena kuti ineyo pamwamba zimene ayankhula Nyilongo overpopulation komanso mwina tukanika kupanga production inenso ndikepo element ya ndale kuti tili ndi ndale zimene sizimayang'ana chitsogolo timayang'ana za lero ngati kuyang'ana chitsogolo tikuyang'ana za vote mwina ya 2030 kuti anthu awa adzatiponyereso vote mu 2030 so ndi zinthu zovuta kwambiri komanso anthu amene amapanga contribute ku msonkho mdziko muno ndi anthu ochepa kwambiri so ka basket kathu ka msonkho kuyambira kwa anthu a business ndi ochepa anthu amene mwina amagwira ntchito amene amalipira pay ndi anthu ochepa koma msonkho ochepa uja umene anthu ochepa achakupereka anthu amene afuna kudya pa msonkho umene uja ndi anthu ambiri zofuna msonkho umene uja ndi zinthu zambiri so tinso tinangati timeneto tikupanga contribute kuti mwina tizikanika kukhala ndi ndondomeko zabwinobwino zonena kuti tikhoza kutuluka m'mavuto amene tili nawo ndiyambe choncho Elvis tibwerere kwa Nyilongo mungalibe palaini nkhani ndiyonena tsopano kuti zimenezi zomakhala zotsatira zotani pa miyoyo ya Malawi zimenezi zotsatira zake ndi zambiri monga mmene afotokozera umphawi mmene titati tione umphawi timayembekezera kuti umphawi uzichepa tinali ndi vision 2020 timaona kuti imwena dziko lathu likwera lifika apa pano tili ndi vision za 2063 right tikumayembekezera kuti mwina umphawi uchepa koma pa ground kapena zikuonetsa kuti umphawi ukutani ukungokwerera ndi izozo ndi one of the effects effect inaso ndi ma business right pakakati pali umphawi umapanga affect zinthu zambiri ama business amene amapeza kuti mwina akupanga ti ma business nkupeza kuti ena akutseka forex palibe pa umphawipo so tikhozonjezera kuti timati yani cost of living munthu kuti uzikhala moyo wako wa tsiku ndi tsiku umafuna zinthu zambiri kuti ukwaniritse ndiye kuti ukwaniritse zinthu ngati zimenezo kupita kunsika anthu ambiri m'mamidzimu akuvutika kwambiri izonso zimathapanganso affect umoyo wathupi ngati health ya anthu ambiri ngati munthu sakudya bwino ngati munthu sakutha kupita ku chipatala sakhala ndi moyo wamphamvu
komanso akakhala kuti munthu sali ndi moyo wamphamvu sakhala productive ngati sali productive zimapanganso affect economy iji. Ndiso paliso ma issues enaso ngati educational skills and the like. Munthu oti sanadye bwino thupi simuli bwino sangapange contribute ku dziko lake. Ndiye chimene chimachitika zikamba choncho tikapandopanga break imangokhala ngati cycle ndithu kuti tikungozungulira pamodzimodzi zikomo. Chambira Innocent akutero kuti mavuto ndende osayamba makamaka kumiyoyo ya Malawi. Ndikula kambapo nkhani yokhudza anthu amene amapereka misonkho. Ena amakamba nkhani yokhudza ndithu kuti kumalawi kuno kuli ntchito zochepa, ntchito zambiri imene zimapezeka mu informal sector. Ena amakamba soti ma solutions ena mwina lie ku expansion ya private sector. Kuti private sector iyenera kukula kuti anthu ambiri azipeza mwayi wa ntchito, azipereka misonkho. Chikufunika kuti chichitike nchani kumalawi kuno kuti private sector yathu kapena private sector ya dziko lino ikule? Mwina private sector yathu funso lomwe timakhala ndolena kuti is it fully supported by the government, because tikamakamba mwina za boma ndi boma timanena kuti ndi biggest buyer, ndi amene amagula malonda ambiri kapena katundu ambiri limene limagula ndi boma. Kuti boma lathuli likupanga support private sector kapena linayika ndondomeko zabwino zonena kuti private sector yathu ikhoza kukula. Pali ntchito zina zimene ndimaona ngati anthu akonkuno ku Malawi akhoza kugwira, koma zimapeza ntchito ngati zimene zija mwina boma lazipereka ku companies akunja. Pali ntchito zina zimene mwina akatswiri tilinawo konkuno timaonabe kuti akatswiri ena akubwera akuzapanganso ntchito zawo konkuno. Timaona anthu ochokera maiko ina, for example mwina anthu aku China akubwera kudzapanga ma business onena kuti Amalawi konkuno akhoza kupanga, kaya anthu aku India akupanga ma business okuti Amalawi konkuno akhoza kupanga. Kuti boma linayika ndondomeko zoyenerera zonena kuti lipange protect Amalawi, kuna kuti Amalawi achatapange empower azipanga ma business azioneka kuti Amalawi akuthamanga pa ground. Uona kuti pena ndi pena khanga tibe Amalawi sili kuwapanga support yokwanira. Zinthu zina zimene boma likugula Amalawi akhoza kupanga konkuno, Amalawi akhoza mwina kupanga supply. Kodi boma deliberately likugula kwa Amalawi, uona kuti pamene popo mwina pali vuto. Chinthu china nchonena kuti boma nalonso likubwereka ndalama ku mabanki akonkuno kumudzi. So boma likamabwereka ndalama ku mabanki achachongola dzanja amachikweza chifukwa amadziwana kuti boma whatever the case boma lizabweza ngongole zimene zija. So anthu wamba akapena anthu a business akapita ku banki kucha kuti akatenge ngongole amapezeka kuti preference ya banki ikupita ku boma chifukwa akudziwa kuti whatever the case boma lilipo, boma silingathawi silingatani. So ngongole kuti zilipita kwa anthu wamba ayambe upanga business pamene pamakhala vuto. So ndikudula pa pomwe kufana aina awira mne takhala tikuwasakasaka kuti akhale nafe programu iyi atheka apa Napoleon Dzombe komanso ndithu Kondwani Kachamba Ngwira. Tiyambe nda Dzombe. Bambo Dzombe, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, mwadzuka bwanji? Tadzuka so bwino. Bambo Kachamba Ngwira, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kae. Tadzukanso. Nkhani tuli mbalo ndi imene tikunena kuti tikuyanga tikusakasaka mayankho amavuto a mdziko muno, koma mayankho akhala ochokera mdziko momwe muno. Bambo Dzombe, inu mukupanga zinthu zambirimbiri, tamva posachedwa apa makhazikitsa ndithu malo anopangira mufamuzipanga fetereza, munamanga ndithu hotela yanu, muli ndi zinthu zambiri zimene mumachita mdziko muno. Mwina tango tifotokozerani inuyo mukamaona kuti mavuto amene dziko lino makumana nawo alipo chifukwa chani? Mavuto dziko muno alimo chifukwa chake chenechene nchoti ndikozonena kuti maganizidwe yathu. Chifukwa mdziko muno tili ndi mvula bwino, mdziko muno muli maminozi, ndipo weather yathu ni yabwino. Koma tsopano kuti tigwiritse ntchito zinthu zimenezo kuti zitipindulire, ndoti pamenepo ndiye pamene pamativota. Kotero kuti tichapeza njira yabwino yogwiritsa ntchito ma resources amene Mulungu adatipatsa. Dziko lino ndinamkaka ndi uchi, maiko ena ni madesert,
kuti upite ku desert ukapeza kuti ni udzi mukali kukula nitenga chokha koma anthu kuyenda kalipeza njira yoti nkumalima mbewu pamene kumakhala ni moyo. Andi chachiwiri chakuti fundo zathu zimene tinazo mboma zinaso zimene zikupangitsa kuti mavuto ena abwere chifukwa fundo zambiri zidakopera kwa azungu pamene chuma chawo chidali ngati chathu fundo zonse zikudalibe koma tsiku amene mafuta azungu akwera chuma chawo chili mwamba kwambiri ndiye aliona kuti maafrika zingati atapatsidwa mwayi oti achite bwino noti tsopano competition idzakula ndiye atipatsa fundo zambiri mpiri zoti ticheperetse maafrikanzi. Napoli Mdzombe ena mwa anthu amene akuoneka kuti ali ndi mayankho amavuto amene zikukumana kuti pamakhalanso zotsamwitsa zina inu mukamaona kuti kodi anthu amene angapereke mayankho amavuto amene zikukumana ali kuno ndipo chikuyenera kuchitika njani. Ndakuona ni mbuyo mnano maphunzitsa anthu kupanga kandi sopo kupanga kandi cornflakes kupanga kandi izi ndi izi kuti adzitha kumagulitsa amachita malonda kumapeza kakhobeni kumatukuka pa miyoyo yawo. Zimenezo sinizoleka mumapitirizabe koma mukamaona kuti mayankho ali pati kwenikweni kumalawi kuno. Chabwino ziko kwambiri tithokoze amakamaka comment apereka bwana Songe ndi foto yaikulu kwambiri ineyo kwa ineyo ndikamakhala ndikubaona zifukwa ziwiri zimene kapena malo awiri amene ngati dziko tidakuyasanapo kwambiri. Choyamba vuto lathu lalikulu kwambiri kwa ine ndikuona ngati lagona pa sukulu. Sukulu yathu kunoko nimeona ngati tikubalambala kwambiri sitina masuke kuphunzira zimene tikoza kuthandiza dziko lathu ndikozopereka chisanzo panopa office nayo yonse imagwisa ntchito computer ndi sukulu yanji kunoko imaphunzitsa kapangidwe ka computer osali kukonza computer yayi koma kupaka computeryo kandi desktop kandi laptop ndi sukulu yanji kuphunzitsa ana kapangidwe ka zimenezo. Chabwino ndi sukulu yanji kuphunzitsa ana kapangidwe ka zigayo zomwezi zigayo kuchikozopita apeza sukulu yakuphunzitsa ana kapangidwe ka zigayo nditiyo. Chabwino ndi sukulu yanji imene kuphunzitsa ana kapangidwe kamafuta ophikira ona chikozopita panopo peza kuti kuli zimashini za mafuta ophikira ndipo akupanga kwapusana kuti mapaka choncho timafinya choncho soya uja timafinya choncho kutusa mafuta sukulu yake nditiyo. Ndi sukulu yanji daily fetikakhala panopa alise panopa atikuyampha pafoni pano tadzula mafuta kapena ngati tasamba tadzula mafuta ndi sukulu yanji panopa imene tikozopita ikuphunzitsa ana pakali panopa kapangidwe ka mafuta ozola osiyanasiyana. Nikuzoona kuti zinthu zimene tifuna kuti zikhale magusalemo zinthu zimene tizipangira business izo zinthu zimene tikozobwesa ndalamazo sukulu yathu sikuphunzitsa koma tonse tikulambalala. Zimene zizi tikapitiriza zikuzopangisolera kuti tizingokhala kumapetopeto chifukwa azathu ambiri amene achita bwino sukulu yawo asintha akuphunzitsa direct zimene akufuna ndi anthu aja akaphunzira kuso limene lili akaphunzira kuso limene lili akhala ndi nzeru yomapanga zinthu tsopano nakapita kusogolo. Vuto lachiwiri ndiona kuti muli katangale opsa muziko muno ndipo katangale uyuyu boma likapita ili kubwera lina kubwera solina kubwekanga likacheni kachiwanda chena kake kamene timangodusamo corruption kwenda kuzoti chani anthu atagwira migodi katundu uyuyu asitoke katundu uyuyu amalawi asapange tena kugula basi chifukwa anthu otepa kumene kokukulika commission kawo ndika khale Malawi atadzuka ndithu panopa kuti alipikire atuse chita chake chithandize muona kuti pakhala ziphinjo anthu awiri atatu alimbana kuti sapite patsogolo chinthu chija chifukwa chona kuti mgodo wawo ulakwika ngati project pepani ine simabisa chichewa yayi ngati project ayamba bwana Zombe yabwino kwambiri federeza dziko lonse la Malawi ngati tili serious kuti Malawi achoke mu goli kapena mu singazawo pawe zimene zizi tonse ngati Malawi kuyambira boma ma CSOs aliyense tena kugwira manja ndikuthandiza kuchipira patsogolo.
Koma nthawi zambiri mazaona kuti nthawi zina ndale uyu basi maproject ajo samasuka kwenikweni yayi ndi chimene chocho nchimene chimakhala chikuphimba dziko lathu kuyambira kalekale zakhazi kuchitika zinthu zimenezi ndikena kusiya ndale zimenezozo ndikuthandiza kuti dziko lathu lipite patsogolo mwachidule ndikuzofotokoza choncho ndiye mwakamba fundo yofunika mbiri mukuti sukulu yathu iyenera kusintha iyonera kusintha pa level iti tichitire to get rid zimene tikuphunzira tisapaphunziranso ina chonse chimaphunzira tizingophunzira kaza za miyala mtengo wapatali tiziphunzira kaza zopanga zinthu tizitani tiyambire pa level iti kuyambira kwake ngati network kuvutavuta koma ngati ndakupesani mafunso nena kuti tiyambire pati ndichoncho ati ndichoncho yeah. Kuyambira kwake ndi kuyambira ku primary chifukwa tuna kuti pali zinthu zina zimene ana aku primary akhozopanga tisankhe izi ndi izi ziphunzitsidwe ku primary izi ku secondary izi ku university ndipo zopereka chisanzo stoko yomwe itimapaka ku prediko stoko yomweyo kapangidwe kake te mufuse dzikose kapasi kapangidwe kake amangotenga mkaka wa fresh ulipatu kwa ng'ombe kuja kutenga chota kasira nkumati akasa kwambiri kena kuzimasiyana zokha mafuta amapita kumbali okha ndikulimba tikusanduka stoko kupele kucha kuti mwana primary akhozokanika palibe kete kusometa tirako apapa ndi pali zinthu pa step awiri atatu atheka ana ku primary mastoko masopo mafuta ozola zikozoyambo pangidwa ndi chimene tinapanga nchonena kuti mala bureau standard ifikepo ma products amene akhozopangidwa ndi anati sangokhala class experiment yayi school imene kupanga bwino kwambiri ka pre-certification kakhalipo ma products ajambe kulowa mu shop zima wapasa mphamvu kuti kupanga zinthu zolondola zinthu zovomerezeka zote zili pasika koma tikamangopanga ngati ma experiment kupanga otisani kalasi basi lab experiment ndiye kuti sitipanga produce china chilichonse tikatikanso ku secondary kuli zinthu zambiri mbiri mapeni awa mapensulo awa anakhozopanga zinthu zambiri mbiri tinaphunzapo gulu lina kumponera azimayi amene amapanga doko chokomba mbande kwa pakati panopa sizinalowe nchifukwa cha ndifotokoza choncho nkhani yake imakhaonena kuti anamva enake abwana na fotokoza za GDP kuti Malawi GDP is very low komanso GDP per capita is very low which is very correct meaning anthu ambiri ndrama alibe ndenga khala anthu atati aphunzira luso alinalo manja komano siti kubwera nkuwapasa kandalama kapena machine oti zinthuzo ambiri kupangira afika nazo kutiko apa ngabanje zinthuzo pena khala deliberate injection of asset capital okay awapase ku zikatundu awapase ku machine oyambira chabe onena kuti zinthu zazipita pasogolo chifo anthu awawa ngongole sakupanga qualify ku banki alibe kuthekera kugola nzeruzo alinazo ndithu tabwino tibwerere kwa Very Nyilongo alibalani tisanapite kwa Jason Malowa mtolankhani wathu amene ali muzinda wa Zomba Franco kwenda Malawi kumeneko bwana Nyilongo nkhani ndi imeneyo nkhani ndi ya access to credit kapena kuti ngongole kumene zikuvuta kupeza mdziko muno komanso tikufuna muthirepo ndamanga pa nkhani ya ntchito zimene zimapezeka ku informal sector zikuoneka anthu ambiri ku Malawi kuno kapena kuti maiko aku Africa amagwira ntchito ku informal sector kapena ntchito zimene zimaoneka ngati zonyozeka zosavomerezeka ka yokoza maskrini ka ya uplambala ndi zina zoterozo ntchito zimenezi zingathandizire bwanji kupeza mwina mayankho ku mavuto amene dziko likumana nawo titero bwana Nyilongo okay ziko mwambiri limene ndi funso labwino ndigonena motere maiko ambiri amene ali ochita bwino amene amapangitsa chuma kuti chizikhala kuti chikulimba ni mabizinesi ang'onoang'ono mabizinesi ang'onoang'ono akakhala kuti akupangidwa sapoti chumaso chimatha kulimba tinakambapo apa nkhani za skulu zina koma si aliyense amene angapite ku skulu ndi kukatenga mapepa alolo degree choyamba ndi chimenecho chachiwiri ndi chakuti anthu amakhala ndi maluso osiyanasiyana ndiye tikapanga sapoti anthu aja chachikulu chimene tikufuna ndiyoti anthu azizithandiza aliyense akhale ndi ndalama ndiye anthu ngati alibe capital anthu ngati alibe skulu alibe capital alibe kapena ma skills kapena maphunziro oti akhoza kupanga zimenezo zimene zimachitika nzoti anthu ambiri amakhala kuti alibe chochita kapena alibe ntchito
alibe ndichofunika apa nchofunika kuti mabizinesi ang'onoang'ono aja kuwathandiza akachamba fotokoza kale nkhani ya skill. Elvis mwadzuka bwanji mwaono? Tadzuka bwino, kaya kuzomba kuli bwanji? Kuzomba kuli bwino, kuli mawawa kwambiri. Ndachoka mumzinda wa Zomba ndapita ku Songani mmene ndili boma azomba mzinda ndi boma ndi zili zosiyana. Makhamu mzinda wa Zomba boma I think timaitenga ngati madera akutali ku midzi choncho mzinda ndi makhala pakatikati pa town pacha. Ndi makhala kumene kuja pakatikati pa town pacha, koma pano ndasuntha ndili ku Songani kumene ndakumana ndi amayi komanso abambo amodzi amene ayankhule maono kuti patse maganizo awo pa nkhani yomwe tili. Amayi dzina ndi kumene makhala. Zina langa ndine Stella Feston. Ndimapezeka kuno ku Songani zapanga business koma kwathu ndi kwa mama. Abwino dziko la Malawi tingatinira mu mphawi mina njira zimene tingavukire mu mphawi umene zingakhale zino. Dziko la Malawi ngati dera kwathu ngati tinenge kuti anthu ambiri timadalira ulimi. Ndera ulimi mchaka zimene tinachite kumisowa yakuza fertilizer komanso ndi kusefukira kwa madzi. Zileza makisa kuti mulimi apite pasi kwambiri. Kama chimene ngakhale munthu alimbikire kulima ngati katundu wako koloka sanga khale chakudya sanga pezisho njama amakhala kuti yoja ali pa mavutobe. Ndipo kali panonso ngakhale boma litasintha koma sitinafike pokhazikika chifukwa mwana wambiri akangati zanyuwani koma kuboma ambu limene tachokera mavuto anali apo so ngakhale kunyenchera kapena kupikana kwana sikunali kuti fete swa chakudya ngati pakhopa kuswa chakudya musanga tukuke sizingatheka. Titani kuti tivuke mu mphawi umene. Mphawi umene utu ungatheke pokapoka feteza tizimpeza musavuta komanso nyengo papita takumpeza koma nyengo ngati sakwenda bwino mafuko sikana ngachifadira ako atukumasafukira mazi nanga kaya feteza takauta mupeza ndikuthira munda munde mazi asafukira akokolola tipeza chokudya tikhabe tili pa mafuto obefu ndezi mene zofuna kuti tikhoze kuti kodi maziwa akamasefukira tiyakhozera njira zotani kuti asamafike kumaminda kwathu ndofuna kuika akalozera oyenera za mitengo usamala chilengedwe kuti mwina mwache zilako tulichite bwino. Ndilothokoza kwambiri amayi dzina lija Stella Feston. Zibongo kwambiri mwadi mwakaku ndimapanga business ino kusongani koma kwathu ndi kwa mwambo kwa group akini. Zibongo kwambiri amayi mwadi yankhula maono utiliso ndi abambo awo otiliza amene ayankhule maono ino abambo dzina ndani mwakaku. Ndi mauo ina Wilson Ngwaya mwaka Songani mwakwatu kwa masalini. Lakitimira dziko la Malawi mu mphawi mina tivuke bwanji mmene mumu basoma lakitimira mu mphawi kuti mina tinengere kukhalira ni kushipikira bwino komanso okukagulu kavula komanso pia ni tione feteza kukwa kwa feteza komanso ujena kuti kukwa kwa kwacha chifukwa chikira kuti kwa mali kutimira basi zimene thandiza bwanji kuti mphawi wathu ukhale wambiri kumene munenera mukuti titinira kwa dziko la Malawi mwina chifukwa cha nyengo mmene kuyendera komanso chuma mmene chikuyendera thandiza bwanji thandiza kuti nyengo ifiri bwino wakuti togomenemo limene anyamali kuti tisamitengo kwanira komanso kwache chikwere komanso nyengo kuti khale bwino ngwati chimba chekako atukula pa mwamba njira imodzi imene ingatekere mu mphawi umene ndiotani ndikugwira ntchito ndingogona makwala ambiri tingokhala sikugwira ntchito kwati tikugwira ntchito kuti muno waje tike mu mphawi umene atero amalawi ku Songani kuno ku Zomba ndi nene Elvis pano kuti ndimankhulira ku Songani Songani ndi msewu wa machinga tikamapita kumangozi wo tingangotuka kumene mzomba patsogolo apo ndi pali Songani. Tapaziwa jaso lwapezeka mpunga ndi ziwaya za chipisi ndi ziwaya za nyama tapaziwa ndigule mpungawo ubwere chabwino tathokoza ziko nayeso Bernard Buhode wakozeka kuchikawo cha kumpoto ndiye sali kuzuzu Bernard ukundimva ndikuva mwamina wayo yes Bernard bwalo nditako la mphanda Malawi uve maganizo wako kuti kodi mayankho aliko ku Malawi kuno ndipo tagwiritse chito motani mayankho amene chabwino malenga ndi mvula amene ili koma ndili chakuzolozoloko nde ndakuma ndi wachikule mmodzi chamba tutwe ine ndi Moso namone ndipo nkhani ndaisatira bwino ndizofunikira kwambiri komanso tiyamikire kwambiri ku Malawi kunoko
kuti tili ndi munthu ngati Nadzombe. I think ndi mdaliso kwambiri. Munthu ameneyo akatakhalako kuti mwina aliko 5 10 ku Malawi otero dziko la Malawi kanakhala tsogolo. Of course, if you were ahead of him, my investment amene amapanga, so you even wonder kuti munthu iye ndi boma chifukwa nzeru zimene akugwiritsa ntchito iyeyo zomwe akupanga izo plant iyoyo. You could even wonder kuti zona maboma akhala akulephera kuti akhale ndi plant ngati iyi imene as an individual iye akuyipanga kuti ino ndipo ikhalako izitheka yopanga pakana kuti 40 tani per day imene ndamvera kaya ndi per hour fertilizer. Munthu as an individual izizi bweziri kupanga lili boma koma nevertheless timuyamike munthu ameneyo chifukwa ameneyo ndi madaliso anthu akumalawi. Kungonenapo ndikofunikira unawo kuti munthu ameneyo akufunika support yaikulu kwambiri chifukwa malingana ndi mmene zilili kumalawi kuno munthu akakhala wakuda akupanga mabusiness ngati amene akanakhala mwenye bwezi zake zili zabwinobwino bwezi mwina kulandira support koma poti ndi wakuda iyambe kumfinyandiza Malawi tokhatokhaso boma kumubweresera zochitachita zapwe yeti iyi ndi game changer honestly. Kukhala ndi company yopanga fertilizer kumalawi kunopo, this is a game changer. Zinthu zikhoza kusintha. Boma la Malawi timavutika ndi forex and will save a lot mkhani wa forex. Ineyo tunobeza omala ndi akali misonkho ya anthu amenewo ndoti malumalo wadathandizira ndife department yonse yaboma kuti ntchito iyi ndi patsogolo. Ntchito ichi ikakhala successful ndetsi pano pamene zikatinena kuti tiyeni palufunika misonkho izidulidwa ndoti meko ziyenda. Koma kuti munthu aluyamba ntchito kumene ndiye nkwapeza kuti basi nanga kodiwa environment kuti chani ndiye environment waja kuti mukapeze kozatanti akuti 23 million kuti ingi capital ija upereke kozatanti achita zake akutha ukapeza kuti venaso abwera ndi zinthu zanthu umeneyo zimene ziulepheresa kuti zikhale bwino. So papolisi zingatamene atachitidwa revise nkuchita empower vanthu at the end of the day kumalanda misonkho ndoti zokhala bwino ndikena kuti ayambulanda misonkho chito isadayambi. Nathokoza kwambiri Adzombe fa chokhala nafe program ya lero yakulinji. Tikuyimbeso na masiku akubwerawa tikufunani kuti mutithandize ndi upange wathu koma tayamika kwambiri. Tipite kwa akondwani Kachamba Ngwira mutsirize motani nkhani angwira nkhani yake ndimene tikufuna tikusakasaka maloko solutions tumavuto aku Malawi. Ineyonso ndingopereka maganizo kuti mmene ilili ngati nisi moja mwina patakhala thumba special yongothandiza ma manufacturers anthu opanga katundu Malawi munomo. And thumba lake likhaonena kuti mwina 70% azikhala machiniwo 30% working capital. Ndelekezo kuti ngati pa gulu lina limene likupanga ndelekekaya kuti mwina mabredi akupanga mabredi muno kwambiri ngongole yake ngati nisi moja kwapasa machine bakery ija kenako 30% working capital. Izi zikozopangisa kuti apanga ngongole ija sapange divert business idea ija ngati munthu ayindi jala keda kumpasa ndrama ya ngongole ya business ngawi zina maso gwisa chito chakudya mwakupanga business ija. Ndizi bafuti kona kuti kuma manufacturing ukuti kana khati thumba la special tikatero kuti katundu wambiri Malawi munomo ayambo pangidwa ndithu ndimalize motero. Tabwino bambo Kachamba Ngwira kondwani Kachamba Ngwira thokoza kwambiri fa chobwera program ya khala nafe program ya kulinja tikuyimbeso na mawika akubwerawa tizamveso upangire wanu pa nkhani zina zokhudza chitukuko cha dziko lino. Averi Nyirongo kuchokera ku United Kingdom mwachidule kwambiri Malawi atani kuti agwiritse ntchito anthu ake pokonza mavuto ake. Okay, iziko mwambiri. Ine ndimalize motere. Chinthu choyamba ku Malawi, let's focus on export promotion. Titakhala kuti we are exporting kapena tikugulitsa kunja zisova mavuto ambiri kwambiri. Koma all along chuma chathu chimangokhala zoti tizingodya within consumption. So let's focus on export promotion. Tima business tating'ono tikayamba tikule kena kutigulitse ku Zambia atipatsako madola ku Zambia kapena ndalama za ku Zambia tikatero tikakhala ndi ndalama zinthu zikuyenda. Number 2,
instead of just focusing kuti titetse umphawi chifukwa pamene zafika pa nzongoti ayi bora tilime tipeze chimanga anthu adye basa apeze ndiwo zitere. Let's focus on wealth creation, right? Wealth creation it carry the main focus that is going above and beyond. Number 3, let's focus on long term, right? Pali zinthu zina zimafuna kuti tidye chakudya chathu cha lero, koma pali zinthu zina zimafunika long term. Chimene ndinganene chakuti anthu kuti tiphunzire kwa maiko ena amene anapanga zinthu zodabwitsa kwambiri pa dziko lapansi sanapange tsiku limodzi. Mwachitsanzo ndikhozongopereka mwa Great Wall of China inatenga all that is 2000 years kuti ipangidwe, 200 years sorry kuti ipangidwe, ndi ena amabwera amangapa ena abwera amangapo ndi chinthu chimakhala. So let's focus on long term solutions. Pamene tikukonza mavuto alero tisakhale ndi mavuto oti wina wayamba apanga ichi wina abwera achichotsa ichi. Tikatero ndekuti zitani zitithandiza zikomwambiri. Tathokoza kwambiri economist Mr. Veri Nyilongo chifukwa chokhala nafe program ya Kulinji. Pemphero Malimba ali palayo ngati kwa Pemphero Malimba mwachidwa kwambiri nditsirize ndi Innocent Phongolo. Pemphero wadzuka bwanji Kulilongo? Ayi tadzuka kuno kayi madzuka bwanji umeneko. Tadzuka mwachedwa todala ife timafuna tizitseka kumaya tati musatidandaule. Bwalo ndilano. Kulilongwe ndithu kwacha ndi mvula usiku wonse kwakhala kuli mvula. Choncho anthu sakuoneka mtauni. Koma apa tili ndi ena amene afuna yankhulepo pa nkhani imene choyamba tikudziweni komanso kuti mmakhala kuti. Ine ndi Beatrice Tembo ndimakhala Kawaletu. Program imene mwina mukuona kuti ngati dziko tingakonze mavuto amene tikumana nawo ndi zinthu za mudziko momwe muno. Iya ndizotheka kuti tikhoza kukonza koma zikufunikira ngati dziko kugwirana manja kuti amene amapanga mabizinesi ang'onoang'ono tikuyenera kuwathandizira, koma kumalawi kwathu kuno tili ndi mavuto kuti zathu ngati akupanga bizinesi timayiwala momwe timpange support timpange motivate kuti tikagule zathu malawi zathuja timapezeka kuti tikagula munthu wakunja kapena tikumudumpha neba amene akupanga business yaying'ono tikagula uyo tawa sindingathe kuagula koma ndikagule yawo. Ndipo chifukwa chimene ichi tikuyenera kuti tigwirane manja kuti malawi wathu uno apite patsogolo. Mwina tikapanda kukonza zinthu ngati zimenezi zizitikhudza bwanji ngati dziko? Zitipitirirabe kutikhudza ifa dziko lathu lino sipitirirabe patsogolo, koma tikuyenera kutengerabe maiko ngati azathu mmene amachitira kuti kodi amachita bwanji, kodi maujeni awo amapanga bwanji kuti nafeso tithe kutengera zimenezo kuti nafeso tikhale tikuchita bwino ngati dziko. Ayi tithu obviously ndimene ndachezera ndi amene wakuno Kulilongwe. Tathokoza kwambiri Pemphero. Innocent maliza programu nthawi yapita yamara mwachidule kwambiri ukuti bwanji pa nkhani yosiya kudalira kina World Bank IMF kana mayepena kunja kudalira ma solutions akuno. Ndinene apa kuti pakambidwa mfundo zingapo kwa alendo athu atatu. Adzombe apereka practical example yonena kuti iwo ali ndi interest yopanga factory ya fertilizer. Komano pali zochingira zina zimene akumana nazo matipa mukuyenera mulipire custom. Mukayang'ana ntchitoyo ndi ntchito yoti ikhoza kutithandiza. We are struggling with forex as we speak. Anthu ena mwina sanalandire fertilizer otsika mtengo uja tikufuna tikhale ndi local solution. Koma that local solution ikumana ndizochinga. Akachamba ukamba kuti tiziphunzitsa anthuwa ka primary secondary kupita uko nkhani zokhudzana ndi manufacturing. Komano ngati zochinga izizi zimene alipo kale ena amene they interested kuti ife tizifuna tizipanga manufacturing koma ndizochinga izizi. Ngati zochinga izizi sitizunikira ndi kuzichotsa ndikukhulupirira kuti tikhoza kukhala kuti tikupanga ntchito zachabe kuwaphunzitsa ana koma kutsogoloku kuti alowe no pa market kupeza pa market paja ndipovuta. So ndizijani manena kuti I think boma likhale ndi interest yambe kuyang'ana kuti kodi mavuto amene tinawowa local solutions tipange bwanji tisamangothamangira basi kupita ku Washington kuti kumeneku ndikumeko mayankho athu konkuno tiyambe so kuyikapo ndondomeko zabwino. Chomaliza Elvis tiyang'ane nkhani yokhudza population. I think this issue ndi issue imene timakanika kutenga that drastic position koma ndi issue na tiyambe kuyikambirana tiyambe ku
kuona kuti kodi solution imene ikhoza kutithandiza in terms of population ndiyo tani. Otherwise anthu ena population amauser to their advantage kuti labor imapezeka koma kunoko population it's not working to the advantage ya dziko, it's working to the disadvantage because population ikukula boma beli zilisakira ndalama kumajetsa that big population sizikuchita bwino. So nkhani imene iyiso tiyang'ane ndi factor ina imene so ili ndi impact ku economy ya dziko lino. Innocent Mongola thokoza aliyesana na mvera programu ndi kuitsatira pa social media ine ndi Elvis Ohoa. Programu yako lijiko fika in Somawa lina kuyambira nthawi ya 5 minutes past 7 mpaka na somewhere around 5 minutes to 8. Lero timagambira nkhani yopeza mayankho akumavuta dziko lino kwa anthu akumkulo. Piteza ndikumvera Wireless Times.